Siyabulela kakhulu. Mongameli kuwe ndakwe-executive mandenza amazwi ombulelo. Oba uthi mandimapha le mizuzu emihlanu. Ndenze le ntetha endithi ngonihleli phaya ingqondo yami icinga uba intetho enhlanhlumbini yoba sivule lo msitho wekhaya. Emva koko at the same time i-delegates zizawuthatha intonga. Siyahamba. Ndingaqaba kujonga ikhalenda phaya ndabona into yoba sisemnyango. Ukulungiselela nobhala ke nabathunywa bamasebe kule ndawo besifunde kuyo incwadi yeLeviticus chapter 6 masibhaleni uverse 12 masibhaleni ubheke uverse 12 bazalwane basekhaya ukuze xa sinika ingxelo emakhaya bebuza abantu babe kusithiwa nina uze uthi uthe ichilomo soba ndithunyiwe apha andizizelanga uthe umongameli ne-executive ngoverse 12 chapter 6 ke umlilo phezu kwesibingelelo mawuhlala usitsha kuso ungacimi lilizwi lenkosi eli inkosi engibawo bayisikelele ngoku nangona phakade amen kwezinye ke iBhayibhile kwisixhosa azafike sithi mawuhlala uvutha kwezinye kulaa ndawo ethi mawuhlala usitsha kusetyenziswe igama elithi mawuhlale uvutha ungacimi ndenzela uba ke imizuzu yethu ingqamane ndifunwa ke kuthi zigilders into yoba sincokole nje imizuzu embalwa kule nto ethi kuthi ubixesha belikhona singobani bendawuthatha loo nto namhlanje mongameli ubixesha belivuma into edala uba ndithethe le nto yeyoba xa ndisithi we need to define ourselves amongst other departments zecawa into edala uba ndithethe le nto mongameli xa ujonge umanyano le-Wesley Guild yintlanganisela yemanyano ezahlukahlukeneyo zetyalike. Xa ufika kwa-Wesley Guild uyamfumana umuntu ongumshumayeli, uyamfumana umuntu ongumama womanyano, uyamfumana umuntu oyintombi, uyamfumana umfundisi, uyamfumana zonke zilapha. And ingxaki nomcelimngeni othi ube khona ngowoba kwezi ndawo ndizibalileyo kuneemfundiso zakhona ekufuneka sizigcine xa siphaya. There is a thin line ke uba ngaba ayimanejwa iWesley Guild yoba sisuke nezinto zenye indawo sizozenza apha kugxobhagxobheke ke ngoku kumoshakale lena into esidibanisayo. Uba ngaba thina bantu balapha we don't guard umanyano lwethu jealously so, uzawuphakama ngenye imini uba umvangeli umgcodo athi kwi-meeting ye-guild athi phaya ebavangelini senza ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo. Izibhaqe iWesley Guild if not careful ilose shape and form, iadoptha izinto zenye indawo izenza kwenye indawo. Sidibane nathi sekungafezekiswa ezanjongo zibhalwe kwikhadi yomanyano lwethu, sesifezekisa injongo zomuntu ophakamisileyo emithingini wathi kulaa ndawo ndisuka kuyo kuthiwa phaya kwenziwa ngolu hlobo. And uba ngaba mongameli ndizawuyeka ngoku uba ngaba ii-guilders don't stand and defend i-movement yazo sizawuba nengxaki yoba singakwazi ukuyidefina. When I say stand, I know ke ii-guilders ngabantu abaradical kodwa i-radicalness yethu kufuneka ihambe ne-respect and following the church protocols and lines of communication.
kaloku lumanyano lwecawe oku nangoku to prove uba lolwecawe i-opening yalo ithi phaa kwikhadi oluyoba lumanyano lwabantu abatsha oluphantsi kweliso lecawa ithi xa igqiba kutsho xa iset up i-executive icawe ithi umntu wokuqala ngumfundisi as an accounting officer. So we need to be radical but also following church protocol. Sawugqiba uba radical, then we start defining ourselves as Wesley Guild within the church. Le kuthiwe siphantsi kwayo sizimise so that xa singekho ithi church management kuyabonakala uba azikho ii-guilders because sikwazile ukuzidefine oba singobani and sidlale iphi indima. Andiyazi uba kuke kutshiwo na kuthi xa ungekho endaweni whether kusemsebenzini noba kwisisusa sefamily kuthiwe kuyabonakala uba ubungekho. That is the kind of Wesley Guild icawe eyifunayo. I-Wesley Guild that will push i-agenda yecawe nge-movement yayo. Abantu abaseke olumanyano babesithi xa beluseka balwela ispace nevoice yabantu abatsha within the church, so that kungahlala abanye abantu bagqibe ngabantu abatsha babuye bazobaxelela. Ibe ngabantu abatsha abahlalayo and discuss their issues and decide, then baye kwicawe beyothi sicela ukwenzelwa u1 no2 no3 singabantu abatsha, so that umlilo sesibingelelweni ungacimi. Kodwa ke ndigqibela ngelithi uba ngaba we are not careful, executive yasekhaya kunezinto ezikrobe ezifestileni ezikroba umanyano not constructively. Kunento edla ngumncokolwa kulaa ndawo ndilivolontiya lakhona mongameli. Kune-colleague phaya esike andingomntu ofana athethe mna xa kuba abantu bebaninzi ndiyaboyika abantu. Kodwa iye yenzeka le nto rhoqo kwafuneka uba mandide ndithethe. Lo mzalwane qho xa ithethe zawuthi ngumzalwane ke kuba sicaweni. Uthi lo mzalwane mna ndingumntu othetha straight. Futhi rhoqo ubuzawuthetha uqala atshayelele athi mna ndithetha straight, but lo straight wakhe uyabenzakalisa abantu. Ndaphakama mongameli kule meeting inye ndabuza uba mzalwane wam kudala uthetha kuthi straight, uready uba nathi sike sithethe kuwe straight? Akaphendula, nam ndathetha straight ngolu lakho uhlobo. Ndafumanisa into ethi akukho rongo ukuba vocal, kodwa it's very important xa uraiser izinto zakho the how part, indlela oyenza ngayo, so that ingambulala omnye umuntu. Nditheka ndiqala ndathi thina singabantu abaradical, kodwa ukuba radical kwethu kufuneka uthi xa uzawuthetha straight umcingelelo usecani kwakho hleze yena akekho fit enough to handle your straight, so that umlilo sesibingelelweni ungacimi. Because uba ngaba wenzakele uzawucima umlilo sesibingelelweni. Okwesininzi nokugqibela, the way we interpret things as guilders, the way we interpret things, indlela esitolika ngayo izinto ezithethiweyo nezinto esizithethayo. Kuyafuneka xa ugqiba kuyitolika noba uyitolikela abantu uzibuze uba bekundim olutoliko bendizolwamkelwa njani. I've seen abantu abaninzi kwi-movement yabantu abatsha besenzakaliswa lutoliko. Ikhona igame eqhela udlalwa apha zii-facilitators kwi-institutions ye-communication breakdown. Kumiswa abantu kuthiwe
Makuthetho ngaphaya amane jike eqhithisa umyalezo. It's a broken telephone, I think so. Ithi fika pha igqibeleni. Ayiyo libithethwe phaya. Imagine in this setup xa kusenzeka that kind of messaging. Xa itolikwa okanye deliverishwa either edited or omitted and added ezinye izinto umenzakalo olapho. Ndithi kuni Zigilders kule convention yesekethe umsebenzi wenu kukugada isibingelelo ngoba umlilo ungacini. Eyona movement that has been supplying the church ngenkokheli nabantu abahleli kwizitulo zokuthenjwa yiWesley Guild. Abantu abaninzi whether presiding bishop or district bishop nomongameli besekethe namagosa nabavangeli bazokuxelela into yoba ndiphuma kwaWesley Guild. And they have a story soba isibingelelo sasivutha. I just want to remind us uba mawungacimi umlilo Zigilders. Yeah. Mawungacimi umlilo. Mawungacimi. Not ngelekhi ixesha. Mawungacimi. Ayo yethu lento. Kunabantu abalapha emva kwethu efuneka siyigqithisele kubo. Siyigqithise iphefumula. Yeah. Umyalelo kaThixo kuMoses kumiswa ababingeleli. Xa ke iBhayibhile inditricky lapha yasasebenzisa igama elithi Aaron. uAaron ngumbingelelo omkhulu. Ibinto eqhelekileyo ke kwaSirayeli oba a certain family Zigilders ibisenyulo oba igada izinto ezingcwele zikaThixo. uAaron kwitask ebezenziwe ndifuna usummarize ngenxa yexesha ubenikwe ugada itempile nonyana bakhe. uThixo wathetha kuMoses kuba uThixo ebona into yoba kukhona into engahambi kakuhle. Because ndiyamthanda uThixo uyathetha uThixo. Uyathetha uThixo. Ilishwa lethu ke thina leloba sijonga oba uthetha ngabani uThixo. Instead oba sibaleke sibheke esipilini siyokroba oba uthini uThixo. Sijonga lo muntu oza nemessage. Yena abantu abafundileyo bathi don't shoot the messenger. Batho lo nto abantu abafundileyo. uThixo ulungisa i-character ne-behavior yabantu even ihamba leBhayibhile iyofika nakwindlela abanxibe ngayo xa beya phambi kwesibingelelo. Ufika athi baxelele uba one mabaqhubeleke bawatshisa amadini ngokwesivumelwano sam nabo ndinguThixo. Okwesibini ubusuku bonke isibingelelo masivuthe ukuze kuseni umbingelelo sondele esibingelelweni aklina uthuthu. Okay. Oh, yini Zigilders? This is very tricky. Uthi uThixo ngelixesha kuklina isibingelelo kukhutshwa uthuthu olusesibingelelweni. Kodwa umlilo osesibingelelweni ungaqini. Away. Oh, yini bantu balapha? Alright. Eyona ngxaki esijamelene nayo kukuba izinto zikaThixo simane sihlaba uphosi kuzo when it suits us. Kodwa uthi uThixo we must continue. The fire must keep on burning. Kodwa isibingelelo singabi mdaka. Abani ke Zigilders yomela isekethe umongameli executive bazondithuma mbali kodwa umlilo sesibingelelweni ungacimi bazalwane. Ungacimi uthi ke ngokumbhali xa ithi lento bosihlalo bamasebe njengomuntu ogadiswe isibingelelo phaya ngusihlalo kuyanyanzeleka oba
umane usikroba isibingelelo ba asinathuthuna ngoba hleze mhlawumbi enye ye challenges that you face without knowing isibingelelo sinothuthu. Andiyazi noba yayike yakhona ni welcome Dover emaweni. Welcome Dover yayibaswa apha phezulu kube khona into eyisefu eyayiqhokonqo apha ezantsi kukhona itray yekhongezela uthuthu. Uthi umlilo ugcwala apha ngasehla umsi ugcwala indlu athi umakhulu siqhokonqeni bantwana bam hleze ngokwamalahle egqunywe ngumthuthu kunyanzele ngoba masiqhokonqwe wawe umthuthu awele kule tray ngezantsi umlilo wona uqhubeleka uvutha. Amanye okwenza loo nto bosihlanu, amanye okwenza loo nto, uyokwenza loo nto ngoba uba siyenzi sizawucima isibingelelo, sizawucima isibingelelo. Ndigqibela ngelithi ke ngenxa yexesha bazalwane, ngenxa yexesha ambani xa ugade isibingelelo ke xa ugade isibingelelo umane umcenga uThixo uthi ndinika amandla nenzondelelo, uthi ndinika amandla. Xa ugade isibingelelo kunabantu abamane bazomane befika bethetha apha endlebeni besithi ayoko wenu lento, ayoko wenu lento unyameza ungayiyeki njife, ungayiyeki njife. Kodwa umuntu ogade isibingelelo uthetha amazwi athethwa nguDavide, Yehova misa umlindi emlonyeni wam. Akaphenduli yonke into umuntu ogade isibingelelo. Kakade umsebenzi womuntu ogade isibingelelo ayikokuphendula, ayikokuphendula kodwa umsebenzi wakhe kukumane khupha uthuthu, kukumane khupha uthuthu apha esibingelelweni aqiniseke into yoba umlilo uyavutha, uyavutha umlilo, uyavutha. Ngeba ndifuna ukuthi kuthi we have a responsibility towards each other bazalwane. Uyandibona into yoba andisaye emanyanweni uthuthu lugcwele esibingelelweni. Awukwazi ukuthatha ifowuni ubuzo oba sisavuthana isibingelelo, awukwazi ukwenza loo nto, awukwazi ukwenza loo nto ngoba apha endleleni zinintsi izinto eziphazamisa isibingelelo. Le nto ithetha ukuthi xa kuthiwa ke najonga ba umongameli omnye wababhali uba uthini xa ikomenta ngale nto, uthi le nto ethi umlilo mawuvutha ungapheli uthetha the ongoing relationship between uThixo nabantu bakhe. Ngoba ngokwakwasirayeli nangokwetestamente endala umlilo symbolizes the presence of God, ubukho bukaThixo. Kaloku ukhumbula xa uThixo ebakhupha wathi emini ndizaba ngumqulu welifu nindibona uba ndihamba nani, kodwa ebusuku ndizoba ligqange lomlilo. Indlela amaSirayeli ayibona ngawo ebusuku xa kumnyama ubukho uThixo ayibona igqange lomlilo. Uthi ke lo mfo umlilo usymbolize ubukho bukaThixo. Eyesibini ithi isymbolize uthando lukaThixo. Unento ethi ke xa ndimcaphula, just as the fire burns continually on the altar, God's love and grace is always available. Okay. Utsho loo nto. Alright. Eyesithathu uthi si-spiritual growth. Okay. Si-spiritual growth. Okay. Uba sikhule ngokwasemoyeni. Ambani ke zigildas. Ambani ke zigildas. Niyokhathi isibingelelo. Umongameli. Niyokhathi isibingelelo. Uthi kumbhali xa ithetha. Oh. Ndafuna indoda ebenye. Ezawumeka ephini. Eluthando. Ezawumeka ephini. Bazalwane bam, abanye okade sibingelele. Xa bekubuza oba kutheni le nto uhleli ukhona kwi-general zecawa uthi ndikade sibingelelo. Kutheni le nto uhleli urhuma kuqala xa kubiza umrhumo ndikade sibingelelo. Kutheni le nto usiya rhoqo ecaweni ka-11 uthi ingxaki yam inye ndikade sibingelelo. Uba singavuthi singacini, not on my watch, ngoba nam ndasifumana sigadiwe isibingelelo. Ndilungiselela into ethi xa kufika ixesha yoba ndimecaleni nabezayo basifumane sivuthi isibingelelo, sivuthi isibingelelo. Ambani ke naphaya niyakhona, naphaya niyakhona kwi-convention yesithili, ambani niyokhathi isibingelelo.
abuza umuntu bakho 101151 nje nithi ngxakinye siyafuthi sibingelele siyafuthi sibingelele ambani yokhathi sibingelele ambani yokhathi sibingelele ambani yokhathi sibingelele oh hayi ambani isigilda sasekhaya manje niyeke Thixo makanithande Thixo makanigcine uThixo makanilondoloze aniphi izinto enizicelayo ngoku nangonaphakade amen nxa yexesha ngicela sime ngenyawo sithathe nje ivesi sibe mbini eyokuqala neyokugqibela kwela culo number 14 bahlabeli eyokuqala neyokugqibela sivula iconvention kokuthunywa nokuthunyiweyo Nangaleko enduluthunyiweyo nangegunya endilinikwe ngumongameli wesekethe umfundisi uReverend MM Dyantyisa ndiyavakalisa uba iconvention yabantu abatsha yeWesley Guild yesekethe yaseCape Town West B ivuliwe uba yenze yonke imicimbi yayo egameni loThixo uyise unyana nomoya oyingcwele benguThixo emnye Amen.